Bueno, ta asina ku nos a tuma nota den prensa di un situashon sumamente desagradabel i mi ta haña inhustu ku a tuma lugá kontra di e hendenan ku ta biba den e bisindario aki. Ta asina ku mi a pidi informashon pa loke ta trata e situashon aki nan. Bo sa den pasado nos tabata tin un komishon speshal liderá pa Ministerio Públiko ku diferente hende sintá den dje. Lamentablemente esun ku mester a trèk e proseso aki no a hasiel di forma ordená manera mester a tuma lugá. Oke, e persona no tin mas ora ki ora ki nos bini ta bai amplia riba esei, pero si ta asina ku nos a bis tuma mesora e paso ku e personanan ku ta hasiendo e akto akinan ku mester para. Nos a instruí nan ku nan tin ku para e tiramentu di sushi den e dòmp akinan pasobra nan no tin un vergunning pa nan hasi esaki. Ami mes tin ku duna un di vergunningnan i nan no hañ'el, pues nan no por sigui hasi loke nan ta hasi. Nos ta informá outoridat polisial tambe riba esaki. E si nan bai over na hasi esaki, mi ta spera ku e bisiña ta yama polis mes ora i polis tin instrukshon pa aktua kontra di nan. Pero bo no por bai ya kaba ya mirando loke nan a hasi algun dia pasá. Esei no kaba ta un indikashon pa bai i hasi algu? No, awor aki nos ta bai, nos ta analisando kiko eksaktamente a pasa i si ta tin kosnan ilegal, lógikamente ku Ministerio Públiko lo tuma e pasonan ku tin ku tuma. Sin embargo, e problema mas grandi na momento ta ku mester para e hinder, e abuso ku ta tumando lugá. Ora ku nos bai analisá bon, a bin komprondé ku e tin un palabrashon parse entre e doño di e lugá akinan ku algun bisiña ku nan ta bai yena e buraku. Pero si esei tuma lugá bo mester hasi el den overeenstemming ku e departamento di gobièrnu tambe i mester tin kòntròl riba esaki. So den den pasado a bin un komishon i e komishon aki nan a bisa a guia e yenamentu di dos buraku ku ta tin kaba na pais Aruba. Esei a bai di un forma sumamente ordená i esei tambe ta loke nos ta para p'e. Nos no por para si p'e loke a pasa akinan. Anto mi ta spera ku e personanan aki mes bai realisá ku a wòrdu hasi daño na hende i por ta hasta ku nan por mira si nan por kompensá e daño ku nan hasi. Pero e parti mas prinsipal mi ta kere ta ku realisá bo mes ku esaki ta un estado di derecho, bo tin ku kumpli ku e stipulashonnan ku tin dentro di e leinan na nos pais. Esei no a tuma lugá den kaso aki nan i na e momento aki nos a pidi òf a duna instrukshon en todo kaso na e personanan aki pa nan para e aktividatnan aki ku nan ta hasiendo na e momento aki nan i maya sigurashon ku esei a tuma lugá tambe.